batata amote bamama amote balandi nyonso ya oreb o télévision meza baya uti beno ina kele ya kuyanga dala na kulandaka manaka na beno anthropologie ina ke kusaka kupesu kwa bien aya beno kwa yanga delviko osieta otro apelé ya kana wana walungu wana wa sabu wa chiffre zéro nombre de beno nombre de la voilà, il y a quel numéro y en tête y en voula y impa 2026 et c'est par ici ben tu n'es kusaka kutombila ba bwanana na bampangi nyonso ba fidèle il y a émission anthropologie ba bonne année na abe no onyonso voilà bonne année na nani bonne année na ya munu mpangi souviens Kula et bonne année également na yamono pangite yomute ba papa na Tresha a bonne année également na Ankulutu na munu ferry Zieta depuis la ville de Cape Town en Afrique du Sud. Bonne année na abeno onyonso et matondo mingi kanati betu no kulutaka na mutini mosi ya mboti ya kele na lusadusu ya beto pangi Dieu levé un toto ina kele na manima ya bisengo et matondo ya kulutaka na peba bwana na mama lisi makope ya balisi yina kuisaka kupesa beto pediaka dipa pusa muti beto kuisa kupepumuka na mutini mosi ya mboti kuluta sans en oublier Justin Mavungu bawina kele na ndambu ya production Kilumbu ya bubu ya ibatata ba mama betu ina mekusa kunatila beno pediaka sujet mosi na kele ya kitoko kuluta kaka mutindu ina beno meza bila ya beno mpangi tubili ya nkango kena telaka beno mambo ya mbote bubu ya ibetuke tubila le cadeau empoisonné Namvula à 2026 beto foti kuza kuzaba kado nini ya kubaka kado nini ya kubaka ve betuke développer kintwadi na ya beto mpangi l'invité ya kilumbu ya bubi yai manaka kilumbu ya bubi yai munuke lutisa ya mundu monsive mais betukusa kumona invité ya kilumbu ya bubu yai ni kele un habitué ya manaka en anthropologie na ndambu ya nkaka beto ke kuza kutubila pediaka mambu ya mbote ina kuzaka kusala ya beto le PDG Emmanuel Kabazu autrement appelé Mao Kabazu Kabalendako Kimveni Nzambi il est ni député il est ni bourgmestre, il est ni ministre, mais quand il y a un qui kusala, bamambo, yina kele ya mbote na kati ya province ya Congo au central et beto batubidi ya Kango, beto ke kokuta kaka, na motini mosi ya mbote. Et toujours na cadre il y a découverte, beto kutubi la pediaka, un chercheur, un écrivain qui vit déjà dans Nambu ya France, yina kusaka kusonika na motini mosi ya mbote, il y a Servos Niarkos pour immortaliser Yandi Namutini Monsi Yamote Kulutae pour ne pas monopoliser la parole Betue ke futuka solo na manima di talatala na kifuli na kele ya beto mpangi mutu yandwenga yaku uluta a Dieu levé un toto yani ke tombula beto tete na dizulu ya paradiso et nantango betu ke futuka betu ke kokuta Namutini Monsi ya mote kuluta a Dieu levé. C'est parti. Control.
invisible, mon créateur. Il est capable de voir au-delà du visible, mon créateur. Alléluia, mon Dieu est tout contrôle. Alléluia. Oh, mon Dieu est en contrôle de toutes choses. Alléluia. Quand la maladie dit c'est fini, mon Dieu vient de commencer. Quand les envoyés malheureux, mon Dieu voit un grand monsieur. Alléluia. Il a tout ce qu'il faut pour que ma vie devienne un grand témoignage. Amen. Il a tout ce qu'il faut pour que ma vie devienne l'Itadoli. My God is in control. Alléluia. My God is in control. Oh my God. Oh my God. My God is in control. He is in control. Je n'ai pas peur, je ne vivrai pas inquiète. Il est le grand secours qui ne manquera jamais dans la détresse. Minkunga yai meyangidika na mutini mosi ya mote charmante ba alele ba lele ya ba charmante mosi ya mwindo depuis Kamani opeselanga mote pa ya mama Trifiane lutete opeselanga pe lokola ambote epa ya aseleyo ombadu mwana mobali asala kama kamba kitoko kosakana te na a niveau ya a gouvernorat seleyo ombadu. Je vous salue déjà depuis quelque part. Batata ba mama bankundi ya luzolo betu ekena kukotaka malembe na angudi ya nsambu ya kilumbu ya bubu ya betu kuzaka kutuba ya una mtonono ti betu kuza kutubila ba mambu ya mbote ina kuzaka kusala le boss le PDG Emmanuel Kabazou. Il est ni député ni ministre. Mais quand il y a un déquet kuzaka kusala ba mambu ina kele ya mbote na kati ya province ya Congo central. Yani metu bati na minkinzi ya ikele ya bwana na kolianga mokote il faut na lia na population. Tala kifulu ina yandi kuzaka kubokidisa nkangu kubanda ntete na ba personnes vivant avec handicap. Yani metu bati beno ina beno kuiza samoti betu kabula moi loso betu kabula Monsusu, ya mono mpangi Dieu levé kanati mais tu peux kubaka pedaka illustration ke vanda diambo musi ya mbote moi finsusu moi loso ya kwenda ka mutindu ina na mutindu musi na kele ya kala ingangu ukala i technique loso kuzaka kupesukwa nsusu kuzaka kupesukwa spaghetti ya kuzaka kupesukwa moto aboetolo batolo bate betuke tubakaka. Bakati mambote ina bakena kuza kusala il faut sinon kufutusaka mambote na zulu ya mambote matondo mingi le boss Emmanuel Kabazou na ina ngi kuzaka kubanzila pediaka la population Dieu levé ce parti.
Bongo. Merci beaucoup Yamono Mpangi. Dieu levé na illustration ya mambo ya kitoko ina bakusaka kusala pediaka na le boss Emmanuel Kabazu Kimveni Nzambi. Il est ni député ni ministre mais il mange avec le Jean. Le cadeau empoisonné, sujet phare. Batata ba mama bankunde lozolo muki kuza kubuli la beno di solo mosi beza bakie ke pesa beno mpasi di solo yayi ya quelle histoire mosi da quelle vrai di solo yayi ya quelle mosi ya di solo yina ke kuza kupesa beto wapi mutindu betu ke zingila tout au long ya année 2026 ya vondaka na couple mosi batata ba mama vondaka kuzinga mbote pe kitoko kuluta na mutindu mosi ya mbote. Mais quand il kaka motindu baketa disaka betoti babakala ke yukutaka ve mibali batonda kate ya beto mpangi ya bakala yandi kuzaka kubima yandi solaka 0D kaka motindu baketa disaka beto yao enantangu yemekuza kuzola 0D mpangi ya beto yanketu mekuza ku envier bakala ademetuba non babie nyonso oyo mobali azana ngo ife koma yangai. Par moment, tango bakala ke pesaka yandi sino on fiuma yandi ke vondaka na nkadilu sino ya kubaka ampeleko ina kele habitude ya kukotaka pediaka na wenze sa mocheni kwenda kusumba kinkutu kupesa pediaka kado na ya abeto ompangi ya bakala. Mais tellement que yandi kusaka ku envier ina kele luzingu ya bakala yandi ina kwendaka kusosa ba charlatan samuti bakwenda kusala ba mambo ina kele ya imbi kuluta na luzingu ya nani ya bakala. Salaire ya mobali ekoma yanga makambo nyonso ya mobali ekoma yanga ngai nde na banda ko gérer mobali oyo wana beto bantu charlatan betu bili yandi ti non sosi la munu kinkutu ya nani sosi la munu kinkutu ya mama yina kile na kati ya inzo ya kento yina kile na kati ya inzo lukelanga elamba na ye yelanga elamba na ye mena kozwa elamba na ye ndenge nini lolenge kani na kozwa elamba na ye c'est parce que aza mwasi aza na kati ya ndako wa libala non tellement que j'ai l'habitude d'offrir les cadeaux à mon homme ya beto mpangi yanketo mais kwenda cette fois-ci na boutique mosi betu ketanga nkumbo ve ya ndebe sumba robe andebe sumba kinkuti à présenter yango et pas ya mobile. Non, vous savez que moi si azana nda couper lokola na lingaka ye. Oui, yenda za la queen mada za première dame mais seulement que tala cadeau o na memeli yango yo opesa ye cadeau oyo. Bakala emporté na nzola. Mais quand si yandi kuzaka ku loza mabanza na ntwala ve yandi mebaka cadeau ya robe amemi yango na ndaku. Et dans tango cadeau ina mekuza kukuba na kati na inzo batata ba mama mwasi pe alati na ye robe ayebi na yete animeza bakaka ke non bakala mutu mekuza kusumbila muno robe ina. Et du coup nzola nyonso ina tata vondaka na una kati na inzo yamebi mananganda yamekwenda na nani yamekwenda na nketu ina ya nganda amekuma kujere inzo amekuma pesa ni salaire samuna yandi yawina vondaka mambo ya kitoko samuna yandi. Luta bilumbu zole tatu topeia, luta bangonda zole tatu topeia, ya beto mpangi yanketo la queen mada, la première dame de la maison, yandi mekuiza kufua. Et nantangu ya beto mpangi yanketo mekuiza kufua, batata ba mama, après programme funéraire, et luta bangonda, bakala meto ba non, je dois me remarier parce que, moule dama kuzinga mutindu aive. 0D na ngawana, tellement que to fanda na ye très bien. Maintenant, nazana posa que 0D wana salanini yandi vutu kandi kuiza na kati na inzo samuti beto zinga na yandi tala kifulu ba mambo mekuza kubandila na kati ya dibuta yai nketu ina yanganda kuzaka kusala ba mambo ya imbi ketu ina yanganda kuzaka kubaka robe nata yao na banganga yankisi samuti nketu ina inzo kuza kuvuata yandi bebanda kumonana na ntadisi ya nani ya nketu ina kuzaka kubikana yonde mutoboma kinga yonde mutopesa kinga kado ya mabe luka osala tubela kana tinge sala tubela ve mbumbumbu mantembela ngayani maintenant kuna bakala kela kuvingila
andi kwela nketo nketo kele kuvingila makwela asala nini asala tubela andi tubila bakala eske soki alobeli mobali wana kobala ye kaka andi sosa basadi ya nzambi usino andi sala anini batata ba mama ina kile di solo la beto kilumbu ya bubi ai nomba ayawi na beza bati vous allez intervenir au samoti beno kuza kupesa ba point de vue na beno mais kanti na ntono do mukuso kutibila beno tima naka ya kilumbu ya bubi ai munuke lutisa ya mudu mosive beno ina ke kuza kumona invité na beto ya kilumbu ya bubi ai beto kupesa ni mote ya monu mpangi mote papa Deldi. En tout cas je sais que ngekele est habitué ya manaka anthropologie mon frère mpangi rolanda beto la mutini mosi ambote kanati ngime pesa dizina na ngeye ke vonda diambo mosi ambote dizina na mono na kumbu ya souvient pour la tiama moke parmi ba participants qui kuzara mingi na émission anthropologie voilà ça mna kutwadisa dibuta pena kupesa ndwenga na dibuta nyosuke na kulanda beto na tango ya en tout cas matondo bingi ya amunu mpangi souvient ontiama mpangi souvient tiama Papa Deldik. Gekele libre pour s'exprimer na ndinga nyoso yina kekuza kuvanda sino kitoko samunange samuna meilleure compréhension ya bampangi lolanda kabeto libanza yange wapi mutindo leka kuvanda na ntadisi ya disolo beto muza kubula le cadeau empoisonné libanza na mono to idée to likanisi nanga voilà et kozala été premièrement j'aimerais dire au peuple de Dieu qui me suit à ce moment. Voilà. La chose que nous oublions étant que le peuple de Dieu est allié était que la Bible dit bana ya siècle au bazama yele koleka biso bana o ya lumière. Pourquoi je le dis? Il y a plusieurs chrétiens soka ozuika ka cadeau ou pas ya motomoko songolo mpakala a ensemble la moté. Voilà. A cause directement à utiliser yango a bandi ko utiliser to allié to alati yango. Voilà. Or que la Bible dit tout est sanctifié par la parole et par la prière. Voilà. Le nyonso ebulisa mina maloba pe na losambo. Voilà. Maintenant étant que chrétien yo moni cadeau ou pas mobile to mwasi na. Oyebe sike utite mais directement tu prends et aux yeux lati yango. Et ça et loro moko na kolo ba chrétien lelo to za ba naïf. J'aimerais beaucoup ba chrétien ya lelo. Oui. Bazaba naïf. Baba naïf. Voilà. Donc j'aimerais beaucoup parler sur les chrétiens. Voilà. Parce que le païen est souvent bah voilà. Mais ce sont des chrétiens que donc je parle auto balani to bigeno et les gens mis sur l'état, il y a Nzambe ainsi qu'il y a famille donc voilà. Tous ces histoires là nous devons vraiment le connaître voilà. en quelque sorte. Voilà. Voilà. Et donc les chrétiens doivent savoir que donc, tout est sanctifié par la parole et par la prière. Donc je ne peux pas et logo wuté pas mutuna zombarmona bana ko utilisango sans que na prier sur yango. Est-ce que basiel les lo vraiment bazana culture wana cadeau et outil pas ya cadeau beaucoup outil pas ya mobali moko libanda papa me lié sinon cadeau et abanda liboso ko bondela. C'est par là que je dis plusieurs femmes sont des inconscientes. Voilà. Par rapport à maram oye morazo baté kazo sala. Voilà. Autrefois, j'avais dit qu'il y a des hommes inconscients dans leur inconscience. Voilà. Mais cette fois-ci, j'ai dit qu'il y a des femmes inconscientes dans leur inconsciente. Voilà. Dans leur inconscience, j'allais dire. Voilà. Au Yebi Mobali Nayo, il y a une sœur à chanter, maman Laura a dit Abi, Toyebani Bilongi, Mitebani Mitemate. Voilà. Donc, au cours et l'eau que vous n'avez pas Mobali Nayo, oui, Nandimi Yango. Mais est-ce que réellement vous n'avez pas Manaye? Voilà. Et surtout, vous avez un Katana Mabala. Que non, oyebi que non, mobile langa wuti banda ayena cadeau. Est-ce que cadeau wuti pas na yé? Les cadeaux empoisonnés. Voilà. Est-ce que wuti pas na yé réellement? Voilà. Oyoka ka pe ba soupçon que non azala na mo ba jemi balé misato libanda. Voilà. Mais tant roselo ko la première chose tu vas faire quoi? Il faudrait prier. Voilà. Au bondeli na nzambe c'est alors que koyeba oyo koyana sima. Vraiment. Mais aussi longtemps que yo ozu cadeau na yo, ozu bani ko utiliser sans que osambela tata nzambe. Eza pena lolenge moka malamu te. Vraiment. On ne se souvient nini okoki koloba na bandeko nyonso o bazali kotala biso na caractère pe na comportement oyo bandeko basi bazala kadango cadeau eye na ndaku mais à vérifier na été azui kaka cadeau mbala moko alati azui eloko kolia mbala moko allié. Oui, papa nde muto yaki nango. Oui, maman nde muto yaki nango. 1 plus 1 est égal à 1. Mais ba cadeau empoisonné également ezali. Conseil ni ko pesa pa ba imboka bazali kolanda biso.
Merci Papa Deldic. Et là, la Bible dit soyez vigilants comme le serpent. Donc, tous allez ressentir la logo la nyoka. Voilà. Nyoka zalakata yoki matiti na 100 mètres zo bouger. Akoluka yeba direction za nini pour aluka nzela nini ya kokimela. Toza na kati ya ndako eloko ngana ko senga na kati ya ndako ya ba mari o baza ba olanda ngana minute oyo. Voilà. Eloko ya kosala ezali eteke toza un esprit de discernement. Ya koyeba ko discerner cadeau oyo réellement euti pa ya papa. To cadeau oyo réellement euti libanda pa ya muto. Bakoyeba ngo ndenge nini cadeau oyo euti libanda. Mode de vie nini oyo ko sécuriser batu bandeko bazola da biso na kati ya bandako. Mode de vie oyo sécuriser batu ngana ko le bezaka lo sambo. Lo sambo, voilà. Le sambo et puis avoir l'esprit de la discernement. Voilà. Okoyeba keno eloko oyo. Pourquoi tu le sens nanga ils ont simbate par rapport à loko. Voilà. Ah nazo ngana prêter nzela oyo mvo do même. Na mo te simbate nzela ya minkondo la ke nango bote na ke ngana nzela ya kiamfu na ke nango pela nzela ya kokana ko milango kiamfu pour nzela minkondo esprit nanga simbate. Voilà. Donc moi j'aimerais dire aux femmes qui me suivent ou les hommes qui me suivent à la maison de développer l'esprit de la discernement. OK. Ainsi que la prière et que épargner biso na makama mususu. OK. Oyo mobali oyena kanuna katsa ndako oyebite attention moi si on a les bandes années. Oyebite ba posa na yezala nini pona moi si wazana katsa ndako. To envia nini oyezala na yo o moi si wana a bénéficier nango. Yo mobali oyebite. Mais tu prends ce genre des histoires oyena na katsa ndako et oyo ko détruire lobby ya libota na yo to ya moi si wazana katsa ndako. Merci beaucoup papa Souvien. Maintenant on déconne biso moi si sala nini. Est-ce que asala toubela? A toubela pas mobali parce que le problème est on les a problème à libala. Mobali azozela abala yi. Yebe moi si esa lobaki que non ntama mingi ve pilon lilon ba côté les maza ba côté les nzadi. Voilà directement je suis en train de saluer le DG il y a Stone FM à la personne de Dieudonné le locon de Lumba ba côté les maza ba côté les nzadi ba côté les Kimfudinga en Fumwa Lupango le procureur général Yunakele bien sûr na kati ya bola ya Madidi Moté Enangeyo Dieudonné le locon de Lumba ba le DG nini ngele na kutuba pediaka nantadisi asala nini. La Bible dit c'est lui qui avoue cette transaction délaisse et obtient le miséricorde. Voilà. Moi j'aimerais agene retouber la te pa ya mobali. OK. Parce que pa ya mobali to ebite dimension kanda na yeza ndengeni. Voilà. Akene pete na famille à moi si pour que ne retubela. Voilà. Akene pete na famille na ya que ne retubela. OK. Pour ceux qui pas famille na yeba ko biseko no ko lobango pa batute. Bomba yango. Mais or que la femme oya kufa ki azo bimela ye alobela aloba vérité. Aloba vérité. Et la vérité oya koloba moi je pense qu'il faut que basala nzamba solo. Ake asali tubele pa na bango. Basala nzambe avec l'esprit de l'Éternel et qu'on sala en sorte que de quelle manière bakoki ko orienter situation wana. Et j'aimerais dire aussi à des gens qui me suivent à ce moment et loko eza yote ko sala effort to récupérer yango. Et loko oyo eza ya yote ko sala effort te o récupérer yango. Ko sala effort morote. Kiaku kiangana. Voilà. Voilà papa Souvien. Donc et loko eza yote ko sala effort to récupérer yango. Soki oluli et loko eza yote hôtel ke eza numéro na yote. Okoko ato sangisi ba effort nyos oluka moyo osomba yango tango ko mona kezalo ko na yote o bae. Voilà. Donc en un mot j'allais dire que contactez-vous de ce que vous en avez. Voilà. Ozana mo mobali na yo tozana mobali na yo pesa ye chance na lo sambo e bo sambela bo fournir ba effort physique oyo ko sala sorte que non nzambe ay bana ko pesa bino oyo za posa na bino to akomisa bino ba rêve oyo revara déjà ko koma mais eloko oyo za yote ko kotela ngonda ko ngangate ko kotela ngope marabute ko sena ngope ba mystique te po bana ko récupérer eloko wana parce que lobby soko bungisino yango na ba valeur oyo ko zana ngona miso bato na biloko nzambe akobongisa po pesa tu peux ya ko perdre ngo suite ya précipitation ya makambo oyo ko zana ngo suite ya a précipitation ndeko souvient papa Deldic eza makambo ezo sali ya kele mambo ina kene kusaluku wa batata ba mama banketu yankaka mekubaka ti na linga kamobali oyo yandi mekwenda kubaka zakala zakala hi boyebi makambo bosalaka beno kena kulandaka nini ngilaka kutuba
samuna bampangi ya banketu kevonaka na nkadilu ya bakado empoisonné à cause ya kulula bakala, à cause ya kulula nketu. Alobi non na kwe wana na mama wana tekaka baplan anime baka zakala hu anime tula na kati ya bedia mambo mona kutubaka pediaka le 2P Justin Mavungu anime sababa mambo yai bakala ya nduenga nini ngileka kutadisa pediaka nkangu batuke fondaka na mpisulu yina tuna dibanza ya bazakala ha baka ya utula na mfumbwa samuteni kwenda kubueta diaka bakala akanga ye vina ye mobimba adi kuma kaka ya yandi kaka propriété privée. C'est par là que je dis papa Deldik et loko za yote kusala longwe forte kima ina kele ya ngeve kusala de forve matondo mi kusala kudo komi bo manzo toté pour récupérer loko za yote. Voilà. Donc, et loko, bah, jeunes filles, bah, maman, souvent ce sont des jeunes filles qui le font. Voilà. Le jeune fille, nzambe asala mobali nyonso na mwasi na ye. Mwasi moko, mobali moko. Mwasi moko, mobali moko. Donc, moi, je voudrais dire, et ça, on a litombate décontinuer. Il y a côté là comme mibali ya batu bazara hala biloko kolia pour retenir ye. Et sungo ne loroté. Voilà. Au contraire, tu es en train de repousser loin l'homme de ta vie. Ah ok, voilà. En voulant gagner la personne qui n'est pas l'homme de ta vie. Voilà. Pourquoi? Parce qu'il y a un intérêt qui est là, tu vois que mbongo e bimarawana et au monde que non asala mama kamoro ya bien mais il est véhiculé. Voilà, il est véhiculé en plus homme marié aussi. Aïe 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 aïe. La Bible dit c'est que l'homme aura semé, il le moissonnera. Voilà. Aujourd'hui toi tu aimes yozo linga kozwa mobali ya bato potele zakala a. Ce qui yo basali ngo un jour est-ce que okosepela nango? Point d'interrogation, ba wina kile na bamvutu na bainzo na ba batata ba mama bankundi ya luzolo mezabati betu kena kulandaka naka manaka na betu na mutini mosi na kele ya mbote kuluta sujet betu na kutubilaka ya kele le cadeau empoisonné. Le cadeau empoisonné. Bubu yai na ba couple mingi betu na kumunaka ya uti ba offre yankaka mekumaka kuvonda mpediaka yake katukaka na bifulu na kele ya mbote ve bakala bimaka yandi kuendaka na supermarché nzokande bakala na kuwe mosa nikefu wondaka nani bebe buchu babenga kabango babuchu anime kuenda na mama yina keba kaka yandi buchu anime nata yandi na supermarché pona oyo zana ngo posa anime baka yandi mebaka kitunga nata ya unakati na yenzo ngetu pediaka andi saba nani mambo ve akoma ko dame ba plan moko kutu oyo mobali na ya abimisela kimbongo te beno soba nkadilo kele nkadilo mosi ya mbote ve batata yankaka kele tikeno anime kwenda kubaka kinkutu bilele na nketu ina kele yanganda bilele ina nimenata ya unakati na inzo na yandi soi-disant que yandi ne mutu sumbaka bilele ina anime pesa ya umpediaka na ntadisi ya nketu na yandi beno soba ba mambo ina ya kele ba mambo mosi ya mbote ve tala di solo betu bekuso kubudila beno ya beto mpangi ya bakala kuisaka kunata kinkutu na kati na inzo yina makangu kuisaka kupesa pesa mama enantango nime pesa ya mama mekufua ya kile mambo ya mbote ve beno pediaka ba mama kena kulandaka beno soba nkadilu yai mesaba ke ba mama ya batsaka zinkuyu beno kele ba mama yina ya bakima kinkodo kalusweta ngantalukwa beno kele beno soba nkadilu ya kele nkadilu mosina kele ya mbote ve ngebimaka ba mama yina kele ya bajenda ngebimaka ngekona kusala jenda ngena nganda ba pesa kiyo elamba ngimebaka kinkutu ulati saka papa bilamba na ndaku oezaya yote beno soba nkadilu yina ya kele nkadilu mosi yina kele ya ambote ve papa souvient yiki diambo ngela kubwela pediaka na ntadisi ya ba mambo nyonso yekene kulutaka moi je connais mais ça ba botsika kala sigala lupola za le sengo mais ça ba mpangi mosi papa souvient yanketu dibuta nyonso ba demu kalinga yani mosi mwana demu kalinga mama demu kalinga ba grande sœur ba demu kalinga dibuta nyonso ba demu kalinga
bondi belanga makambo la solo bela bido la imba kabona oluka nkadilu yanketu ideke bonaka nini kuboeta ka babakala kutula ka babakala na nkisi metu bilange soro ya mwana kento ina bubu ya ikiadi kibeni kutula ka babakala na bilongo kutula ka babakala na bilongo kutulila ka babakala basakala ha ngeke na kulanda kabeto so bankadilu na kotanga kombo na yopo na yebiyo bero ke foneka na bankumbu na bankadilu yina na kotanga kombo na yo zapotele kima kinkodo kalusuwe tanga ntalukuwa bansaka sikuyu yeke nkadilu mosina kele ya moteve tala lelo vini ni oyo wana ngeke kusaka kumene samla nini le bien mal aki papa souvient bona pedia kadiambu yankaka na ntadisi ya mambo yayi yakena kusala pasi kwa ba mambo ya play eloko nakoloba ezali ete no yo ke luka satana voilà pour okanga moto simplement pona yo voilà to offrir éloigner moto moko boye na kati ya vie ya moto moko boye voilà. Or que tu ne sais pas, le diable, il ne travaille pas de multi-système, mais il est méchant et il est, comment dirais-je, il est impoli, en plus il est riso. Voilà. Donc, yozo kanisake no, azo pe sangana loboko à gauche, ok, azo bombela yo kosikimbo ya droite. Yo monika ke non nazolongo la yeka kana kabula yena mobali na ye et ngana zoka place juste ka ke non pona zo place mais or que tu ne sais pas sur le plan spirituel c'est que le diable a préparé par rapport ya moi si to mobali wana oyo zolingo kabula na bango voilà et yo ko mola ka ke non na kabula bango parce que ça na normal mais yo ke kotinda ko nganga o ke bomisi muninga voilà maintenant les cas oyo komeli notre sœur yo ke zoka po ozo ba avantage ya mobali ya bato. Et à la fin, la dame, elle est partie, elle a perdu sa vie. Et en plus de cela, dès que moi, c'est le bagage que non, nakana ki yango bongote, pona ngai na linga kite kende ko moi c'est akufa. Na kenda ki kaka papa wana pour que ba bien wana ya mobali ekoma yanga. Mais tala lelo yo ndeko moi c'est nakana ki yango te. Mais siko ndeko moi c'est comme obimelanga na sala nini ndeko souvient. Et loko oya ko sala ezaka kino akino ko sala tubele pa ba sala nzambe. OK. Akine sala tubele pa ba sala nzambe. Yango ko sauver pe ko bikisa ye. Na bandeli la Bible dit celui qui avoue ses transactions de laisse et obtient le miséricorde. Voilà. Donc tant il y a sali tubela, c'est alors qu'il reçoit miséricorde naïe. Okay. Et je sais que non Dieu saura comment faire pour apaiser le cœur de personnes au babungisa qui mutuna bango. La famille à moi surtout la famille à mobali. Ceux qui les balles ko kufa te ko continuer là maintenant ça dépend à cet homme là ce qu'on continue genre à moi si à bongo. Et été ya pe mi bali o balingara toujours ko zala na ba deuxième bureau. Ko zala na ba basi libanda ki ba yaka na ba cadeau parce que c'est souvent seulement des hommes ne ba sala matérialiste. Voilà. C'est souvent que des hommes qui font ça. Voilà. Non, osana mwasi na yo azana ba qualité nyonso o yo bandako luka aussi obali otie na ndako. Voilà. Maintenant tu cherches quoi d'ailleurs? Maintenant ko luka zo luka libanda nde yango zo ya ba problème na kati ya ndako na yo. Donc les hommes conscients wana pe lisusu wana esengeli ba sosolo na ba vie na bango na bandako ba couple na bango. Baloba ke no mibali batonda kati. Ndenge baloba. Oh non, mibali batonda ka. C'est seulement les inconscients no batonda. Non mibali batonda na bango. Non, oui batonda ka. Très bien. Ce sont des inconscients de batonda raté. Voilà. Mais quelqu'un moi je sais que non c'est déjà une femme ou à sa qualité ou à Luka. Voilà. Qu'est-ce que je vais aller chercher d'ailleurs? Voilà. Donc je reste avec ma femme. Des choses que je suis en train de parler. Arthur qui est c'est mon ami les bourgeois. Aïe bien gros. Vraiment. Donc vous sentez que non? Azawana na couple là yé azobika makambo sengeli abika. Non c'est pas parce que azana mbongo sengeli abima akende ko sala ki tsusa libanda. Non, voilà. c'est pas ça. Voilà. En tout cas, un grand merci à mon mpangi. Souvient un tiama na mambo ya kitoko ina betuna kusaka kulonga pedia kankangu bemezabe omboteti nkai mudi nkai mukwenda malembe beto kina kwenda ka kulundubuka. Mais quand si meza ba yaona mandima ditalatala na kifuru ya kila beto mpangi ya ndwenga ke kubikila beto pedia ka minkunga mosi ya mbote. Mais quand si minkunga mosi ya mon mpangi souvient ke kuzaka kuimbila ti Bikamfo ndankundi yaku mumimbila mibima binza
Samuna nini ngekena nsatu ngekuza kuvonda mpangi yange samuna bima ya inza yayi. Samuna nini ngekena nsatu tikeno ngekuza kusala jusle mavungu yimbi isamuti ngenge kuza kubeneficie. Samuna nini ngekena nsatu ngekuza kusala mama lisima kope yimbi isamuti bubu ya ngekuza kubaka kifuru na yandi. Samuna nini ngekena nsatu ngekuza kusala le pasteur trésor vakanda bamambo ya yimbi. Minkunga ina mekuza kuyimbila mbote deja na bampange munu nyoso bankomba mabayombi bikamvonda kundi ya kumumimbila mibima binza bikamvonda kundi ya kumumimbila mivyoka akilumbu kia lufwa dikuna tanki umakwe ngekenata ya uve Mesa babeka na time yimila mote usino. Muyimila mote ve. Bika vonda nkundi ya kumumi bila mibi mabinza. Bika vonda nkundi ya kumumi bila veni mibinza. Mivyoka. Kilumbu kia lufwa. Dikuna kiumakoe. Vavantoto kaka wena siala. Vraiment. Vavantoto kaka. Ata ngemetuni la bakala zakala hu, ngemetuni la bakala zakala ha, ngemetuni la bakala zakala hi. Vavantoto kaka, wela asiala. Yabono mpangi kile na manima yebitalatala nata beto na minkunga ya kitoko samuti beto yekuza kumina mete enantangu beto ke vutuka beto yekuza kukokuta samuti beto yekuza kubweta manaka na beto na mutini mosi ya amote ekuluta. Dieu levé, c'est parti. The goodness. Nazoye manzamboyo, tabi kama nazoye manzamboyo, ya bilemboe, nazoye manzamboyo, obongoli makambo nzamboya tondangu ya usani vola. mingi batata ba mama meza bati minkunga imekuza kuyangidika na mutini mosi ya mbote
Ba amoureux na ba amoureuse, il y a émission en anthropologie. Voilà, c'est à partir d'ici déjà que vous avez coupé sa montée et nanani na mpangi espoir un kusu ya ba espoir, sans oublier Eric Manyanga, Edgar Antonio Ovela Kilombo, Didier Loumingu Ferisieta, mon grand frère propre, Fulton Makai et Dr Assomanza, sans oublier également Fabrice Moukeba à Kagol, le greffier depuis Kinshasa. Wana ezali la grande famille ya Kilonde, déjà na ndambu ya ITP Inga. Voilà. Betuno ulandakanaka manaka na beto na mutini mosi ya mbote nkai mudi ya nkai mukwenda mekanti. Betukuza kubaka message ya beto mpangi l'ingénieur Léon Maavungu depuis Nzanza yandi metubila beto mutindu yai. Bonjour papa journaliste, même au Kilangé depuis commune de Tanza. En tout cas, si j'ai un aimé bagay, la tête de mon lomba, dans le pesa ima bote, dans le batilangé mini, pardon, dans le batilangé moi mini, à le bout la diaga il avait un samlangé. Si j'ai un aimé bagay, il y a des membres qui ont salama et qui est vrai, qui est vrai. Mais quel toit il y a un salama moïna, quel toit il y a un salama moïna, que le cola bakala batu, ça me va vous faire un cola batu. Tôt ou tard. Je vais toujours juger. Voilà. So yande me baka qui sumule ba mubime la gani. Nya kumona. Tôt ou tard, zambe ke juge ba. Zambe ke juge ba. Na muyimbu ni metula. Donc yame tibe mo mingi kata journaliste. Ngombo de ngi de idea taka na chuka samna CGI. S'il vous plaît. Na bokina depuis combien de temps? Ma atono mingi voilà yavonaka intervention ya beto mpangi l'ingénieur Léon Mavungu depuis Nzanza. Benukuza kulanda ya una mutini mosi ya mote betu kele kulundumukaka na mutini mosi na kele ya kala ingangu kala i technique ndeko souvient conseil na bandeko bazali kolanda biso et puis dédicace pour que to boucler émission ya journée ya lelo. Conseil ezali était que na kopesa na ba jeune fille au bazolanda ngai to ba papa ba maman surtout ba baza na kati ya relation et là on a kolobezali et loko o eza yote ko sala effort to récupérer même à to sali be effort nyonso o rozongo kate parce que eza yote o kozongo pour un certain moment mais à un certain moment o bungisa ngo parce que eza yote et c'est plein la onzamba zo pesa yo et kozala malamu mingi pona yo et toye bakeno le diable est tellement rusé. Yaza Azamoninga Naote, il est puissant, mais il n'est pas le tout puissant. Donc nous devons vraiment le craindre de ces messieurs-là, parce que yo quand ça péché normalement, mais or qu'ils ont préparé l'homme et ma bien assis manengo. Donc soyez sages et soyez dans la vue de distraction. Nzambe agoye bate, Nzamba agoye bako kopambola biso. Ok, merci beaucoup. Directement, je passe à mes dédicaces. Je salue ma maman Kazikula Elisa à la maison, qui me suit et le venir en vacances. Je vous salue maman, je vous aime beaucoup. Ton fils est là. Et je salue aussi ma fille Kerina Mapaka. Et ma fille, tu sais que ton papa t'aime beaucoup. Ainsi que mémé Jackie, la mémé de ma fille, maman Jackie Lukeba, je vous salue avec le grand ovec que vous avez en train de faire. Zambe Apambola. Je salue mon ami Moïse Koutou, Moïse, le banquier le plus sérieux, je pourrais dire du monde, ainsi que dans la République du Congo. Je salue Arthur Kiese, Matangi le bourgeois, avec sa femme Jeannette Kiese. Et je salue aussi Sami Crispin Pambo, mon ami du cœur, ainsi que sa femme Enis Dembo, la mode. Et je salue aussi la famille Tiama, ainsi que Gloire Ngoma, ainsi que son épouse, ainsi que Ogradi Tiama, mon évangéliste Ogradi Tiama. Beaucoup de respect avec vous, ainsi que maman Ben et son épouse Tiama. Et je salue mon docteur Chez Ekofo, avec maman Naomi Ekofo, son épouse, ainsi que mon ami Ibra Ponze, le messie Tropico, et sans oublier Esther Bodi. Et à toi, Jonathan, les célibataires greffiers de la Cour constitutionnelle des célibataires, je vous salue, ainsi que Diazi, mon ami du cœur, je vous salue, je vous aime beaucoup, merci beaucoup, que Dieu nous bénisse. Qui commence bien et qui finit bien.
Voilà, yeux et dames, c'est par ici que nous bouclons la boucle de cette émission Anthropologie. Voilà, je vous avais bel et bien dit que c'est le premier numéro, il y a année 2026. Voilà, sujet ya kitoko, le cadeau empoisonné, mais je ne peux pas boucler la boucle de cette émission sans pour autant dire merci à Dieu et saluer le boss Emmanuel Kabazou Kimveni Nzambi, mon amour batinde la biso pa Nkolo Yesu pour que Asolola pe Asunga la population aliaka également avec la population matadienne. Et un grand merci également à flotte Hôtel La Gloire, Hôtel Yansunga et Hôtel Yakitoko. Sokozana posa kolala na lolenge moko kosagarate une seule adresse Hôtel La Gloire. Il s'appelle Yeme Jean-Claude Chibondo Yaba Jean-Claude depuis Paris, le patron de son entreprise Holding Chibondo, mon mobile abota ba patron lokola ba Leto, l'artiste Leto. Je vous salue, il s'appelle Chico Mwanza Misala depuis Snell, lui vraiment c'est un frère Chico Mwanza Misala. Papi Madiata, le chef également depuis la Société nationale de l'électricité Salon Okeina Nanambo Yassi de Salon Zaka Moko Sozana Posaba Salon Pena Suki Nandenga Moko Kosagarate Salon Okeina. Et un grand merci également, c'est lui que j'aime bien appeler Toyoyo Aquarium. On voit ta idéologie à l'enganti. Je vous salue, Batulampaka, Bamona, Ampele, Vesokozana, Posana Kamakolata. Contactez toujours Toyoyo Aquarium, le représentant légal. Il y a Yoji Yambamoto Nakati, il y a Avilo, il y a Matadi Kulutu Edibara, Songe Yambelika Bazubanga Nkomeko, le patron silencieux. Et elle, le gens bien l'appelé, il y a la joie d'Yaki Sekento Ndombe Yanzila Dinou. Et voilà. Maintenant, je vais na direction ya production na kifulu na kele mama lisi makope matondo mingi na kupesa munu di papo sa mutimugu za kupepe muka na mutini mosi ya mbote. Un grand merci également na le DP Justin Mavungu Mobali Kitoko papa ya motema ya boboto Justin Mavungu. Je vous salue déjà, je sais que vous êtes en train de me suivre déjà depuis quelque part et matondo mingi na l'ingénieur Rapi et Kaloulou, le pasteur, le DG de cette entreprise Loreb télévision chaîne ya kitoko bambote pe matondo mingi na yabeton pangi mekuza pour réaliser émission ya kilumbu ya bubiai Dieu levé un toto. Voilà, c'est par ici que je vous dis à la prochaine numéro na même chaîne na même heure et quant à moi je vous dis ciao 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 ciao.